Salman. Salman, anong oras na? Hindi ka na makasama. Yay. Tara na. Hello. Tara na. Sama mo. Let's go! Pare, time check 2:15. Nandito tayo sa ano? Genesis Transport Service Incorporated. Let's go! Ito po ba yan? So dapat guys, dala nyo yung mismong ID. Kasi hindi pwede ang picture lang. So dapat physical ID, no? Physical ID, no? Dito. Tayo. Uwi muna ako guys. Pwede na tayong umakyat ng bus. Pwede na ba tayong umakyat ng bus? Pwede, takpak. Tara. Tara. Saan po ang daan kabila? Salamat po. Wow. Ganda. Kala mo na sa ano? Parang ano sa airplane. May screen yan. Dito kasal. OA. So ano? Hi guys. Ano, gusto ko doon. Charot. Hindi, bigyan ko kayo dito. Pastilan. Isa lang. Isa pa. Sa'yo, Chi. Sa'yo. Wala ka ng bag? Sa akin, dala ko lang yan. Ito dapat yung, ito. Dito. Ang phone nyo ah. Kasha yan. Kasha. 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 Okay na yan. Hindi na ako malalaglag. Yay! Beneath the starlit sky, our love's secret line, like leaves we soar so high. Beneath the moonlight, soft touch your hand in mine, gets me every time. Yung kumot guys, iwan. Kuya, dinadala yung kumot, oh. Cellphone, wag yan. Kaya nilagay sa bag yung kumot. Gago. Presto lang. Tubig mo. Get it, get it. Wipe the sleep from your eyes. Quit dreaming now, the sun is on the rise. Love you guys. By the end of the day, this dusty room will be 1,000 miles away. Once heard it said in a song, best keep to traveling on. Ride 10 deep into town. Another night of setting up and breaking down. And if we leave here tonight, we'll be halfway to Barstow by daylight. I'll take the wheel if you start to yawn. Just keep to traveling on. Barely stand on 2 feet. Callous fingers tap my weak and shaky knees. Good morning. Find some comfort in 7 AM na ngayon. So nasa Baguio na kami. They've been there all along.
Naghahanap na kami ngayon ng paglalagay ng bag Keep namin dahil traveling on. mabigat. Balik ako yung mamaya. Bye bye. Tell me, what is this place? Countless people, but not one familiar face. It's not so bad, I suppose. Starting over every time I change my clothes. Even here, I'm all but gone. Best keep to traveling on. Big wheels turning on a lonely song. Best keep to traveling on. Best keep to traveling on. Ano masasabi mo, boss? Wala na din. Hawa ka mo lang. Ang lamig, guys. Para kasi maglasan. Barely standing on 2 feet. Callous fingers tap my weak and shaky knees. At least I can rest my mind. Find some comfort in those yellow and white lines. They've been there all along. Keep to traveling on. Tell me, what is this place? Countless people, but not one familiar face. It's not so bad, I suppose. Starting over every time I change my clothes. Even here, I'm all but gone. Best keep to traveling on. Big wheels turning on a lonely song. Best keep to traveling on. Best keep to traveling on. Excuse me po. Saan po kayo ang sakayan ng Pala Trinidad? Doon sa diretso lang kayo dyan. Diretso lang po. Pag tatlong overpass, ito yung first. Wag mo na isama to. Okay, 1, 2, 3. Pag tatlo, tayo kayo sa kabila. Okay po. Thank you po. Thank you. Let's go. Tatlong Tatlong kanto. tatlong overpass, isang kanto. I ain't afraid of the dark. 'Cause once you let the light in, you won't see the beautiful stars shining down from afar. No, I ain't afraid of the dark. I don't mind the rain. Bring your light. We can breathe again. Kuya, dadaan ng strawberry farm. With the pain. Yun, dadaan daw. No, I don't mind. Kasya pa? Kasya pa kami, kuya. 5? That's the way it goes. Kabila na? Life will teach you what you need to know. And ooh, like a river flows, life will take you where you need to go. Bayad po. Kuya, 5 Kuya, pababa kami sa Getting old don't bother Thank you po. me, 'cause with eyes that's been through life, it's so much easier to see who I am and who I wanna be. No, getting old don't bother me. Truth can be a bitter pill, but it'll do you right and set you free. The way your life never will, like climbing up the steepest hill. But truth can be a bitter pill. Ooh, that's the way it goes. Life will
Basta 1 kilo lang, pwedeng total nung sa amin, 1 Pwede kilo. na kayo lahat pag tipon ninyo. Tapos 1 kilo, 7 ano. Sige, thank you. May gunting talaga. Let's go. Pwede iwanan nyo yan ma'am kung gusto mo dito sa pan. Bag po. Okay lang po. Sige po. Salamat po. Let's go. Pick na. Kuya, anong pwede naming ipitasin? Yung Basta red- pula na? Red lang po. Kahit Bawas maliit nyo, lang? Huwag yung green. Ganito lang. Ganun lang oh. Ayun. Wag nyo lang kasi masyadong pisilin para hindi masira po. Okay Dito po. po hanggang sa may dulo. Okay, thank you. Dali. Pick. Meron na kayo lahat. Pick. Picking. There oh. Let's go. Hello. Harvesting na kayo, boss. May nakikita na agad ako. Oh my God. Here. Dali. Totoo. Oh my God. Ang bango niya. Ang bango. Hawiin nyo lang ma'am para makita nyo yung panusa. Ang bango niya, men. Yay! Pero yung may sira po, bayaan nyo na lang po para pa. Okay po. Sige ma'am, dito na po. May flower, guys. Flower? This is so bango, like, Tig po 5 Can I muna. eat it? Tapos try natin kung can I gano'n. eat? Uy, ka na, tama na yan. Di ba, boss? Pag mas maliit, mas maano siya. Masim? Hindi, mas malasa. It's not maasim. Ito. Ito, Salman, kunin mo to. Dali, pick mo to. Hindi ako makababay. Bakit? Gimme. Akin na yan. Hindi ko makakuha. Akin na yan. Okay lang, nagbibideo lang naman ako. Beng, strawberry pre. Ano lang muna, tig po 5, tapos ipakilo natin Tara. kung gano'n kadami para ma-estimate. Basta 5. Sige. Matamis to, boss. Ito. Ito, maganda to. Yan. Ay. Ito. Parang perfect strawberry nga to. Ito. Asan yung nakita ko kanina? Ayun. Ayan. Teka. Ayun, oh. Ganyan. Lagay mo muna po sa isang gilid, hal. Ayun, oh. Bag, pwede mo siya bitawan dyan. Ganyan. Lapag muna natin tong bag. Dito, Chio. Yan. Napipitas mo bulok eh. Sobrang bitin to oh. Tignan ko na Ano yan? Tingin? Ganito yung itsura niya kapag pag pinik mo lang siya. Tingin. Pag hindi mo ginanti. Ganun. Sarap, no? Ito. Bango? Ang bango? Ang bango, sarap kainin. Ang bango? Wait, Pwede kayo kumain. kakainin ko talaga to. Ito po, guys, oh. Pakasarap. Pakaganda dito. Ang bango. Yung amoy ng strawberry, sobrang maamoy mo talaga siya. Fresh nga eh. Kaya nga, fresh eh. Hanap tayo dito. Ito, tayo pa niyan. Hoy pienso en qué pasó y cómo me afectó las horas que pasé en aquel bus. No entiendo bien por qué mi abuelo distraído se bajó sin mí. Yo seguí. Acapulco no era un lugar para una niña de mi edad. Con solo 4 años
Ano mo, boss? Strawberry bread. Ice cream? Kamusta? Ice cream yummy? Y a pesar del miedo que me dio, no pude ni llorar, llorar, llorar. Eres la niña perdida. El chico me preguntó. No había entendido que esa niña era yo, era yo, era yo. Después de 6 horas encontré donde bajar, crucé la calle, di con el lugar, se abrió la puerta y todo mi mundo me abrazó, me abrazó, me abrazó. Estaba sola frente al mar. Pag-angkat natin, ayun na yung University of Fulton. Nunca me voy a olvidar. Estaba sola. What's up guys? Dito kami sa taas ng SM City, Baguio. Sabay kami dito pre. Uli kami boss. Kasi tapos na boss, malalabat na. Yeah. Eres